Bonchal in sunpha. Sunpha. Thangvah eipeh jal un Pa Pathen thangvahna ipeh ding. Amen. Thuphon kan nei ding ahi. Hatchungnung Pathen in eihin sol Gabriel kahi. Amen. Hatchungnung Pathen in nangho ami le atahsan ho dia nahinna diu lhagao le tahsa a nalampiu keiman katuh in, kapui jingna hiche thupha lhansap dinga keima Gabriel Hatchungnung Pathen in thu hung sep dinga eihin sol Gabriel kahi bouve. Ni thum ni pung 1 le hingjing Hatchungnung Pathen in nangho atahsan ho angailut nau tahsa lhagao a nahinna diu, nalampi, napuihoi dan thu nahil diu le ngailutna nangho atahsan ho hil dingin amatah hung ding ahi. Hiche thu hettohsah dinga ahin sol Gabriel kahi. Ikipah uvin Pathen thangvahna ipeh uve. Pathen in athu a angailut chate tahsa lhagao a isochat theina diuva athu a eidil nau ahin, hiche hi thusep ma aban chun Gabriel in solpeh uva thu hung sepeh u chu in phondoh intin, akhotia le ni thum ni atia le tunia pat a isim diu na. Tuni Wednesday, Thursday, Friday. Date ijat hung hi ham? Tuni 25 na. 25, 26, 27. 27 June 2025. Hung hi ding ahin, hiche bonchan ni kimel chu tin. Hetsah ti, hetsah ti, wei tai, hiche kan phondoh ahi. Hiche jong Pathen henga itaona kipa thu ana sei u te. Kei pa chan chu kan te, ka kimu e.